Dus mañan, 28 di maart, entre 2 or pa 6 or, nos tin un evento yama Impacto. E evento aki ta den cuadro di nos campaña contra arma di candela, contra violencia cu arma di candela. Y esaki ta dirigi na nos hobennan. Dus si durante e evento nos ta papia tocante e impacto cu violencia di arma di candela por tin riba bida di un persona, pero mas aleu e ta bay tocante e decisionnan cu nos ta tuma, vooral den edad di 5 pa 21, cu ta e grupo cu ta welcome pa e evento, cu ta determina nos futuro, nos destino, e caminda, e direccion cu nos ta bay den nos bida. Nos ta bay duna e hobennan diferente tools cu nan por usa pa tuma miho decision. Por pensa, por ehempel, resiliencia, con pa bay om cu presion di grupo, ta diferente topiconan cu nos lo trata durante e atardi. E tambe ta un evento interactivo, dus nada di sinta scucha so, pero echt participa den diferente actividadnan cu ta bay echt pone bo pensa, cu ta bay pone bo analisa y evalua, descubri ken mi ta, kico mi kier logra y identifica kico bo mester hasi pa bo yega asina leu. Mester registra pa participa na esaki? No, no mester registra pa participa na e evento. Si bo ta entre 5 pa 21, bo por djis yega, participa. E evento ta totalmente gratis. Nos ta soro pa tur cos cu tin mester, dus cos di bebe, cos di come, pa bo por survive e atardi. No djis bin participa, siña, crece, desaroya. E evento aki ta den colaboracion cu Ministerio Publico y Entidad Publico di Bonaire. Dus no ta solamente polis ta organisa, anto nos ta soro pa tin impacto social tambe, aspecto social, pa soro pa nos comunidad no cay den gara di arma di candela. Dus no solamente cu e accion di entrega arma di candela, nos ta purbando di saca armanan aki for di nos comunidad, pero tambe dor di acerca nos hobennan. E meta ta pa nos no yega asina leu tampoco. Pa asina nos saca armanan aki for di nos comunidad, nan ta gone, nan ta weg y nos por tin hobennan cu otro mira pa futuro. Ki ora e actividad aki ta tuma luga? E actividad ta tuma luga entre 2 or di atardi pa 6 or di atardi. Y durante e actividad tambe tin un mensahe special di Gezaghebber di Bonaire.